Un simia, Esaki ta e komienso di e siklo di bida. Ta solamente bo mester kue esaki i plant'é den tera i bo por krea un mondi di kuminda. Esaki ta Kunukito, un proyekto di Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa. Ku esaki nos por bisa bo ku e ta solamente rekerí un simia anto bo por krea bo kuminda. Ki dushi lo ta si Kòrsou por krea su propio kuminda sis di planta nan simianan. Mi ambiente ta determiná mi menú ta nifiká ku tur lokual ku mi ke kome, mi ta sòru pa e krese rondó di ami. I si mi menú ta determiná mi ambiente ta nifiká si por ehèmpel mi ta un hende ku ta gusta kome kousa band, anto ora mi ta bai plania kon mi ta si diseñá mi espasio regenerativo sostenibel kaminda ku rondó di mi tin tur lokual ku mi tin gana di kome. Den e kaso aki e muchanan di skol a planta simianan di kousa band anto awor aki nos ta kosechando den abundansia. Eso ta nifiká e ora ei ku manera nos ta bisa bo ta kuminsá ku un simia anto ku e simia ei bo por garantisá bo propio alimentashon pa asina bo biba un bida salú anto bo biba un bida dushi sinti bo bon Kaminda ku bo kuminda di bèrdat ta krese, no mas leu ku bo man por rèk for di dje. Anto esaki ta e proyekto Kunukito ku nos ke siña hendenan i pueblo di Kòrsou kompletu kon pa produsí bo propio alimentashon i biba un bida masha dushi mes. Bon bini den e lès di bibidanan fresku. Nos kurpa ta rekonosé i tin mester di awa pa un bon funshonamentu. Tambe nos tin abundansia di frutanan yen di nutriente den nos ambiente. Kombinando esakinan bo por krea bo propio infused water. Nos ta bai traha infused water di mango, tamarein, granatapel i un mixto. Usa bo kreatividat i frutanan den bo ambiente i krea bo propio reseta. Nos infused water nos ta bai trae den un jar ku ta sera. Aki den nos ta bai agregá nos ingredientenan, nos ijs i nos awa i esaki nos ta bai sakudié anto bo tin un delisioso infused water. Agregá bo fruta, despues agregá lamunchi, agregá ijs i hopi importante yerba for di bo konukito. Uso di yerba den infused water ta hopi bon pasobra bo ta saka tur e nutriente i e sabornan for di e yerba hinka nan den e awa ku bo ta bai bebe. Praktikamente machiká asina lòs mas tantu di e fruta den e jar. Awor, una bes será, nos ta bai sakudí. Asina fásil, abo tambe por prepará bo propio infused water ku fruta for di bo ambiente. Kòrda bon, mi ambiente, mi menú.